Sergio! Sergio! Sei pronto? Yes, darling! E tu? No, senti! M'è venuta un'idea! Che idea? Ti va proprio di uscire? Ma come, sono già vestito! Perché non facciamo una cosa? Che cosa? Vogliamo fare un cenino in casa insieme? Noi due soli? Ma che cenino? Cucino io! Sì? E che te vale? E i biglietti del teatro, 12.000, hai voluto il palco E poi i balletti russi prima che ritornano passeranno dieci anni Non sapevo che ti interessassi di danza La danza mi interessa moltissimo, ma che sta a scherzare? Allora proprio non vuoi? No, non voglio no Tu non mi vuoi mai fare un favore Sei un egoista e un cattivo Con tutto quello che faccio io per te Ah, ci risiamo Ma hai preso per una stupida Anche prima mi hai fatto aspettare un'ora e non ti ho detto niente Credi che non sappia dove sei stato? Ma dove devo essere stato? Ho girato tutte le farmacie Se l'aceto dei sette ladri non si trova Ah no, caro mio, non mi incanti Io sono nata prima di te E lo so Oh, vigliacco, cattivo Buona, chi? Crepa cuore Buona, che fai male Lasciami, lasciami Lasciami Oh, la testa La testa Ho la testa che mi scoppia E non ho neppure l'aceto dei sette ladri Oh, la testa Sei ingrato e senza cuore E non so nemmeno spiegarmi perché ti sopporto Ma verrà il giorno che mi stancherò E allora non venirò a piangere Perché ti lascerò là dove ti ho trovato Non eri niente Niente finché non mi hai incontrata Un miserabile ragazzo di barbiere Dimmi tu A dove stai Dimmi tu Suveni Dita lì Ma perché Non mi fai Chiudermi Solo tu Mo' po' di Se ne è ghiuta così E me la sa Parti Suveni Suveni Dita Ah, brigante Tu sai come calmarmi Tu solo sei capace Di guarirmi Bruto Cher pays De mon enfance Cher pays De mon enfance Sergio Dose france Cher pays Sergio Prima Dose france Grazie a tutti.